Mayuh kitai deka ngerejaka pengawa Tuhan tu tadi semina ka ngudah agi aja, semina ka ngabiska masa aja ba dalam gereja. Sejam, dua jam, tiga jam kini. Menyadi dalam Kristus, ulih kena tu ngerejaka pengawa Tuhan enti tu nadai kaul enggau Roh Kudus, nadai kaul enggau Jesus, Apai kitai, Tuhan. Ulih ke enda. Enggai nyadi betul, pia mega menyadi dalam Kristus, Jesus meh pun anggur iya. Nyadi Tuhan enda tau enda lekat ba Jesus. Okay, lekat ba Jesus. Laban Tuhan enda tau enda nerima penemu, nerima pengelandik ti datai ari iya. Laban sapa orang ti paling tinggi tauka sapa orang ngembuan tikas ti paling tinggi. Pemisi iya endang patut diturunka ngagai kitai, endang patut dibubuhka ngagai kitai. Laban tu menyadi dalam Kristus iya nya pasal keselamatan. Kitai nemu semua nya. Tang ba ditu aku ka madah ngagai kitai. Jesus iya meh pun anggur. Amen. Tang enti tu mereti ke ba John bab 15 ayat 5, dia bisi madah. Aku tu meh pun anggur, kita nya dan, ku iya. Orang ke meruan dalam aku, lalu aku meruan dalam sida. Deka bebuah lebat. Laban enti nadai aku, kita enda ulih ngereja sebarang utai. Sekali da, aku tu pun anggur, kita nya dan iya. Orang ke meruan dalam aku, lalu aku meruan dalam sida, deka bebuah lebat. Enti nadai aku, kita enda ulih ngerejaka sebarang utai. Menyadi dalam Kristus, dalam tu jaku tu sebenar iya amat. Nama utai ke ulih ditemu tua dalam John bab 15 ayat 5 tu? Nyadi, iya keterubah iya amat ku iya madah ditu, aku meh pun anggur. Nyadi, semua utai enda tau enda bepun ari atas iya nya Jesus Kristus ti Tuhan tua. Focusing ngagai iya siko aja. Okay, tua enda tau enda memusatkan perhatian tua, memusatkan semua iya ngagai iya siko aja. Lalu tua deka ngembuan pengingin ti dikembuan Allah Taala. Siti nya tadi iya nya tua enda tau enda merening ngagai iya. Laban iya nyadika teladan kitai, kitai enda tau enda nitih agi iya menyadi dalam Kristus. Ku iya ditu kita enda tau enda bepanggai ba Jesus siko aja. Iya meh Jesus ti pun anggur kitai. Reti nya pengasas. Iya meh pengasas semua utai ba dalam jaku iya mereti kitai. Iya meh pengasas dalam semua utai lebih-lebih agi ba dalam jaku iya empu. Tu tai ku aku menyadi dalam Kristus laban semua orang okay nombor dua semua orang enda tau nak ngembuan buah Roh Kudus. Ari nya tadi kita ulih meratika ba John bab 15 ayat 5. Okay. Deka bebuah lebat ku iya. Siti nya tadi iya nya buah Roh Kudus. Nyadi enti tu meratika buah Roh Kudus iya nya ba Galatia bab lima ayat 22 datai ke 23 dia tu ulih meratika iya tang buah Roh Kudus nya pengerindu, pengaga, pemaik, pengeliat ati, penyiru, pemadas, penelap ati, penelap, ulih nagang diri nadai adat ngelaban utai nya. Semua utai ke disebut ku nya tadi endang berasal ari Roh Kudus. Lebuh nuan ngembuan Roh Kudus, nuan nesal ati, nuan nyerah diri, nuan nyangkal diri empu, lalu nuan ngema regang nuan menyadi dalam Kristus. Buah Roh Kudus deka manifest dalam pengidup nuan. Ukai ti digaga nuan empu, ukai kitai nya tadi ka bepura-pura. Enda. Enti enda pia nuan semina keagamaan aja, nadai reti nya maya nang. Menyadi dalam Kristus, nuan ngereja, nuan tetemu, nuan ngereja, nuan meratika pengawa ajih, nuan ngereja pengidup nuan deka dikena. Enti nya utai ke ka Tuhan, utai nya deka nyadi ba nuan. Ti sanggup, willing baka iya tadi Tuhan kitai. Amen. Nyadi mensia. Jaku nya nyadi mensia sanggup. Ketegal nuan enggau aku. Ingat, bala Lucifer tauka bala malaikat ti ke iya ke dulu nya tadi ngelaban Allah Taala ka ngeluai lebih agi ari Sang Pencipta nya. Pengasas ku kitai. Au, pengasas kitai Allah Taala kitai. Nya meh sida tu tadi enda diberi peluang. Nyadi kitai tu tadi ukai ngembuan pengingin ti ke bansa nya. Okey, nya meh utai tu generasi ke generasi ari Adam enggau Hawa. Nya meh tiap kali tu merati ke Bup Kudus enda tau enda merati ke iya ari pun iya. Ok betul. Ari pun datai ke pengujung mesti amat meh aku madah ke nya ari pun tadi ok. Au laban sumber iya tadi ti aku sebut aku endang sigi ari pun iya amat. Baru tu nemu bekeni ka iya ok. Udah nya pengambis uhh ba kepenudi iya amat iya nya tuan nemu Jesus mati tu tu tua pen nemu cherita nya amen. Nyadi Buah Roh Kudus enda tau enda dikembuan nuan enggau aku. Nombor tiga, atu ti ku aku menyadi dalam Kristus iya nya kitai enda ulih ngereja sebarang utai. Okey, ika ba pengujung iya, di luar Jesus kitai nadai ngaga nama-nama laban Jesus meh sumber semua utai. Menyadi dalam Kristus dalam reti tu ti tu merati ke. Enti nadai aku, nuan enda ulih ngaga nama-nama. Enda ibuh baka nya. Enti nadai aku idup nuan, enda idup nuan. Enti nadai aku bisi Adam enggau Hawa, nadai. Enti nadai aku, nama nuan ngembuan anak, ngembuan bini, ngembuan laki ke baka ke sehari tu, ngembuan saudara mara, ulih kena tu ngereja ke pengawa? Nadai. Laban Jesus meh sang Pencipta nya kitai nemu nya Allah Taala ti Apai kitai. Iya meh ngerejaka semua utai. Dalam pengawa Iya dikerejaka nengah nuan enggau aku enda tau enda bisi siku penyaup dikumbai Roh Kudus. Penyaup nya mesti bisi ba nuan enggau aku. Enti enda pia, ngena penegal nuan ngerejaka pengawa Allah Taala tu tadi uhh nuan enda tau enda begitu, kitai enda tau enda begitu, nuan enda tau enda begitu tu nya. Kadang-kadang kitai tu menyadi dalam Kristus. Sitan semampai merening kitai, semampai belajarka pengawa nuan. Segau-segau menyadi dalam Kristus. Amat meh aku udah kala dikumbai orang uhh ketuai dalam gereja tauka bekeni gaya meh terserah meh. Aku nadai kala ngawal tauka controlling ngagai member tauka jemaat kaban belayan aku enda kala. Aku nadai nadai pengingin aku ka ngontrol sida iya tang aku ngena jaku Tuhan nadai kala. Enti nuan kala setaya beza nya, reti iya nuan kapa ambi ulih beleka jaku iya. Mereti kitai, lebuh nuan enggi Jesus, lebuh tinggi ti nya tadi endang bisi ba nuan. Okey, laban ba nemu tiga nya ukai semina uhh aku tu meh pengasas, ukai. Nuan ngereja ke pengawa Tuhan munyi ku aku tadi au penting nya, utai nya baka ke senang ja disebut au, baka nya ke aja. Tang iya ke bendar iya amat Nya kata kunchi iya. Nadai Roh Kudus, reti nya pengawa Roh Kudus tu nadai manifest ba dalam pengidup nuan. Ok, tau dikumbai kitai nadai Roh Kudus nya. Ya. Iya ke amat menyadi dalam Kristus, Roh Kudus endang semampai nyaut. Kingat, mensia meda nama utai ke dipeda mata. Tuhan melihat ati kitai. Menyadi dalam Kristus besai amat reti tu ditu. Ba nemu tiga tu. Amen. Ya. Nyadi enti tu merati kia ba John bab 15 ayat 18 enggau 19. Nuan diempu Allah Taala, nuan deka dipegedika dunya. Okey. Tang lebuh kita enggi Jesus, kita deka dipegedika dunya. Laban dunya endang munsuh Jesus. Bah sapa dunya deh? Dunya orang iya ke suam-suam kuku. Dunya orang ke udah ngelala Tuhan tang narit diri empu. Enda peduli ke Tuhan. Mereti kitai. Enda peduli ke Tuhan. Tua ngai kiruh. Iya nyadi jenis siti da agi iya sigi ngai ngelala, sigi ngai pulai. Au agi di baruh tekanan agi di uhh agi di baruh pengaruh sitan. Ke nya iya tadi menyadi dalam Kristus. Nyadi ba ditu iya bisi madah enti dunya begedi ke kita ingat iya endang udah dulu begedi ke aku sebedau iya begedi ke kita. Enti kita enggi dunya, dunya deka rinduka kita nyadika enggi iya empu. Tang laban kita ukai enggi dunya, ku. Ko iya ditu. Laban aku udah milih kita ari dunya. Nya alai dunya begedika kita. Ari dulu endang sigi udah milih nuan. Nya meh lebuh nuan nyingkang kaki, nyingkang kaki tama ngagai jaku iya. Reti nya semua utai nya tadi iya kena betul nya udah diberi ngagai Jesus sebagai udah dipantangka ba kayu regang. Semua nya udah clear, semua nya udah bersih. Nya reti nya tadi. Amen. Tua deka dipegedika. Laban tu utai dah disebut tu. Utai udah ke disemaya ka Allah Taala. Jesus empu pan dipegedika orang. Ngaga penyalah nadai, dikumbai orang bedosa, setitik pun enda bedosa. Adil baka nya enda adil. Enti nitihka man, enti munyika ba Isaiah bab 53 menyadi dalam Kristus. Ukum ti patut ngia sigi enggi kitai tang ketegal pengasih enggau ketegal pemutus runding diri empu. Ok, grace enti nadai pemutus runding nadai reti. Nama reti tu ku aku? Nya meh kitai tu diberi pemutus runding. Laban Jesus Maha Pengasih. Amen. Ketegal pengasih Allah Taala, ko iya, iya meri anak iya ke kitai. Okey, nya pilihan iya. Iya udah mutus runding. Aku meri anak aku ngagai kita nyadi ke jalai. Aku meh jalai. Aku meh pemendar lalu aku meh pengidup, ko anak iya nya. Okey, nyadi ba nuan diatu, nuan enda tau enda ngaga pemutus runding mega. Okey, ukai nama nya secara pejal secara paksa enda ngaga pemutus runding. Okey. Iya anang maha pengasih sigi amat endang maha pengasih iya. Tang ba nuan bekeni deh mutus runding kitai au nitih ke Jesus aja. Taja pen kitai dipegede ke taja pen kitai bekeni gaya nya meh penusah deka datai au laban sitan tu cemburu. Okey nadai orang bukai disebut enti disebut munsuh tu roh ti jai tu. Amin. Nya tadi ba John bab 15 ayat 18 datai ke 19. Lalu tu ulih meratika ba John bab 15 ayat 16. Laban Jesus udah milih tua. Ukai kita ke milih aku, ku iya. Tang aku ke milih kita lalu ngasuh kita bejalai lalu bebuah lebat, buah ti tan. Nya baru Apai deka meri ngagai kita sebarang utai dipinta kita ari Iya dalam nama aku. Nyadi tua mesti ka bejalai harmoni tua. Baka orang ke belagu nya eh bisi nyawa tinggi, bisi nyawa tengah, bisi nyawa nya head voice. Okey bisi uhh nyawa nya tadi nyawa kitai laki baka nya aja chara mansut ke nyawa nya baka ni au nengah perut anang nengah dada ku kitai laban enti dada nya tadi au seput ke enti tau ngena teknik dada tadi seput ke dikesuh ketua lebuh tu maya tu belagu nya enda chukup au enda datai reti iya. Mesti ka ngena perut kitai ari perut ke nya nya tadi au contoh iya aja. Nyadi ditu kitai udah dipilih amen nyadi runding ti ragu-ragu au runding ti ragu-ragu nya ukai runding Jesus nya. Ya laban agi bisi stronghold nyedia ngetan ke nya dia ya blocking au runding kitai. Nya mih tuan ne tau enda tau. Tuan ne tau enda inggap ba Jesus laban iya meh munyi ke tajuk kitai pun anggur. Au mesti ka merening iya siko aja tu. Iya pun anggur. Tu mesti inggap ba iya. Enti tu enda inggap ba iya tu deka dibuai. Tu deka di dilunjak, tu deka dipatahka ke nya reti iya tu deka dibuai ngagai api. Reti nya tuan enda inggap reti nya tuan enda bebuah tuan buai meh ni kurang enggau tuan tunu orang ngena api sempama reti nya nuan deka dibuai ngagai neraka tauka tempat ti penudi amat iya nya nama belereng api ku kitai. Tau nya ba pengujung iya amat. Aku selalu madah ke tu menyadi dalam Kristus iya enda nyalah baka ke gunung berapi. Nuan deka ditikau ke dalam nya. Okey nyu mandi ai angat, mandi ai api kitai ambi ke banding. Ya. Keni nama ulih kitai ngasai ke nama bekeni ulih kitai bepikir bekeni keadaan utai pasal nya. Okey. Laban kitai nemu di dalam alam roh Jesus endang pun anggur, Jesus endang raja, Jesus ulih dikesema kitai enggau nama-nama aja. Okey. Laban kitai nemu iya tikas iya paling tinggi. Nadai had, nadai limit. Paling tinggi ari semua utai. Nadai utai ngelui ke ari iya lalu nadai utai baruh agi ari iya. Nemu tek aku, nya mih iya madah, aku meh dulu diatu enggau belama iya sama. Aku meh Alpa enggau Omega. Nama ku iya? Yang pertama, ku iya. Iya keterubah enggau iya kepenudi, ku iya. Nadai orang dulu agi ari iya lalu nadai orang dudi ke ari iya. Reti nya iya semua utai. Hahaha. Puji Tuhan nya ti ka aku menyadi dalam Kristus. Aaa. Puji Tuhan ya. Mereti kitai. Nya meh ti baka kitai menyadi dalam Kristus ngerejaka pengawa Tuhan tua mesti ka ngembuan kaul. Ya, ngembuan kaul tua. Laban ba ditu menyadi dalam Kristus, ba John bab 15 ayat 16 tu iya udah milih tua. Lalu tua enda ulih enda mesti ka ok ngembuan kaul enggau iya. Lebuh kitai ngembuan kaul ok laban iya meh Jesus ti pun anggur kitai, Tuhan enda tau enda selalu nunga iya. Pagi hari Tuhan nunga iya, Tuhan macha bup kudus ok Tuhan berpuasa. Amat meh utai tu selalu dipadah ka aku dipeda mata orang ke biasa ok ti enda aus ke Tuhan utai nya biasa. Tang orang ke aus ke ngagai Tuhan biasa-biasa aja tang lebuh iya besampi ok lebuh iya besampi nuan ke ngembuan penyakit dikerai ka nuan dipengaruh antu antu ulih di buru kitai dalam nama Jesus. Anang guai gaga ku Jesus tang gaga meh laban nama nuan ditulis ba bup pengidup. Nya nya tadi. Tua ngereja ke pengawa nya ketegal Roh Kudus bisi enggau tua. Agi ingat ba pun nya tadi, enti nadai aku ku iya, okay, nuan enda ulih ngaga nama-nama. Okay. Nya ti ku aku. Nyadi diatu orang minta disampi ke ulih nuan. Sampi ke aja sida. Beriman agi enda chukup menyadi dalam Kristus. Beriman agi enda chukup. Nuan enda tau nak ngereja gia. Amen. Kai orang ngasuh nuan bekunsi, nuan bekunsi aja. Argue enggau pengawa Tuhan tu. Kitai ka nama nya kitai ka manifest au manifest manifestation au jaku Tuhan tu. Dipeda orang bukai baka nya nya tadi. Awak ke sida tu ngasai ke iya baka nya nya tadi. Aaa merening kuasa Jesus tu. Jesus tu penuh enggau kuasa. Iya ukai semina jaku aja tang jaku sereta berkuasa. Enti iya berkuasa tentu iya bisi munsuh. Mereti kitai. Enti hari tu bisi siang tentu iya bisi malam. Baka kitai masuk ngagai bilik tekan suis pasang ga lampu dep peda utai. Padam suis petang tegayam. Menyadi dalam Kristus pengidup nuan deka dikena Allah Taala. Nuan deka nyadika perengka. Tang ba pengidup nuan bisi utai perlu diserahka ngagai Allah Taala kitai. Baru utai nya ulih. Amen. Pengingin, runding, semengat. Mayuh agi utai ka diserahka nuan. Pengidup lama nuan enda tau enda diserahka lalu nuan enda tau enda mengkang diau tauka meruan di dalam jaku iya. Nuan enda tau enda aus menyadi dalam Kristus. Laban ku iya madah Jesus mih pun anggur tua, tuan enda tau enda ngelekatka diri empu. Nuan ngelekat diri empu, nuan deka semampai aus laban nuan deka semampai ngiga iya. Tang bisi masa ila, semua utai nya deka berubah magang. Kitai deka beridup ok begulai enggau penyelamat kitai sapa? Iya nya Jesus Kristus. Tuhan merekatka kitai semua. Shalom temu baru kitai menyadi dalam Kristus. Terima kasih ngagai semua ti udah meda viewers, subscriber ti udah like tauka share video tu. Jesus deka ngena pengidup nuan enggau pengidup aku nyadika perengka ngemulia sereta ngeninggika nama Iya. Amen.